Kod svih si devojaka bila tiša, zbunjena, sama, neprimetna, bleda. E zašto nisi bar porasla više, bar više za pola pelje? Jedne noći udarala kiša, tako krvnički, ko čuvari reda. E, zašto nisi bar porasla više, bar više za pola pelja? Jer kada si se od drvo kraj vrata obesila jednom u svitanje seda, između bosih nogu i blata, bilo je razmaka samo pola pedlja.